Pamiarsa, pamargin puncak puja wali ring Pura Luhur Uluwatu Pecatu, Kuta Selatan, sampun ngawit ring galah semeng. Para pamedek taler akéh rauh tangkil antuk ngaturang pangubaktian. Salami puja wali kamargiang, prawartaka sampun ngicénin pawarah majeng pamedek mangda nénten nganggén sarana upakara antuk bungkus plastik. Para pecalang sané sampun kasiagayang ring genah ngranjing Pura Luhur Uluwatu, mapanguning majeng para pamedek, mangda nénten nganggén plastik antuk sarana upakaraipun. Geguat punika taler sampun kamargiang ring sajeroning genah ngranjing pura ring wewidangan Désa Pecatu. Kawéntenan makatah pamedek katureksain kantun nganggén sarana upakara antuk bungkus plastik. Manut panglingsir Puri Agung Jero Kuta, sané sapisanan pinaka pangempon Pura Uluwatu, I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya utawi Turah Joko maosang, indik pawarah nénten ngawigunayang bungkus plastik salami pamargin puja wali, sampun kamargiang daweg awarsa sané lintang, kasarengin olih Bendésa Adat Pecatu. Tiosan punika, indik pamargin nesang luu plastik, sampun kalaksanayang daweg 5 kantos 10 warsa. Pamargin puniki nénten ngarepin pekeng saking para pamedek, sané jagi rauh tangkil. Pamidabdab pamargin inucap kadasarin saking pikobet daweg 10 warsa sané lintang, sané kakantenang ring tebing irika kantun ngeniang akéh luu plastik, sané mawasana kaon majeng palemahan. Ngarepin indik pikobet luu punika, saking sisia ring Pecatu taler nyarengin pamargin indik luu plastik. Pinaka pangempon miwah pangemong, paiketanipun sampun masikian manah, saha mapiteges antuk sumaken nelebang pergub miwah perbub ngeninin indik nesang luu plastik, ritatkalaning ring pamargin puja wali. Sekarang terkait dengan adanya pergub, nah, kita, titiang bersama Bendésa Adat Pecatu selaku pengempon dan pengemong sudah sepakat untuk mempertegas kembali. Nah, dengan mempertegas kembali bahwasanya sekarang juga pecalang, nah, nanti jero bendésa yang napi wasta menjelaskan, sampun diadakan, napi wastané itu, untuk mengurangi sampah plastik tersebut. Mudah-mudahan ini bisa berhasil untuk selanjutnya. Bendésa Adat Pecatu I Madé Sumerta maosang, ring pamargin puja wali sané kamargiang nyabran 6 sasih punika, patut kaselehin becik. Inggihan ring asil paseleh sané riin, mapiteges indik nénten kasiagayang sarana bungkus plastik, ritatkalaning jagi nunas tirta, saha ring sarana upakara. Geguat punika sampun rajeg kasobiahang, para pamedek sané kakeniang kantun nganggén plastik, mangda sida antuk genahang plastikipun ring genah ngranjing pura. Geguat puniki taler sampun kalaksanayang ring wewidangan dura pura. Indik nesang luu plastik, taler sampun madaging ring geguat Clean and Green. Untuk tidak memakai kantong plastik yang 6 bulan yang lalu masih kita temukan untuk membawa sarana upakara. Dan kali ini kita tegaskan dan juga dihimbau oleh pelaksana tugas yang kita berikan kepada pecalang agar memberikan penyadar terhadap ke pemedek yang datang untuk tangkil ke saat puja wali ring Pura Uluwatu. Puja wali Ida Betara ring Pura Luhur Uluwatu nyejer salami tigang rahina, raris panyineban kamargiang ring rahina Sukra sané jagi rauh. Madé Sumerta sapisanan pinaka anggota DPRD Badung, taler mapangarsa majeng para pamedek mangda nabdabin becik, ritatkalaning jagi tangkil mangda tan kakosekin ring genah pamarginipun. Utamannyané ring rahina Wraspati, tanggal 15 Agustus, nemoning rahina Purnama, para pamedek antuk mamargi ring jalur alternatif, mangda marga ring pamargin pura sida mamargi becik. Puncak puja wali taler karauhin olih Wali Kota Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, miwah Wakil Wali Kota Denpasar, Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Sekda miwah OPD ring Pemkot Denpasar. Saha taler rauh Bupati Badung Nyoman Giri Prasta miwah Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa, kasarengin Sekda Adi Arnawa miwah OPD saking Pemkab Badung. Sufiatna, Bali TV.